Kwira kwira zibaba. Hello and welcome. Zina langa ndine Sam Mavita. Musiku la lero ndabwera ndi nkhani imene yagwedeza Malawi yonse. Yes, nkhani ya Dan Lu pamene wayimba nyimbo yake. Pa page ina imene imatchedwa kuti ya Umatha Daily, pa 23 February mchaka cha 2023 padatuluka video ina, kanema ameneyu ndi wa oyimba otchedwa Dan Lu, imene nyimbo yake imene akuti "Coming Soon", imene ikuti ituluka posachedwa apa. Nyimboyo muli mawu ena amene akuoneka kuti ndi chikhalidwe cha Chimalawi ndi osagwira. Anthu ochuluka nyimboyi ayizuzula kuti nyimboyi si yabwino. Koma kodi chilungamo kwa chilungamo, posakondera, popanda gagandiwa, popanda kumuchemerera munthu wina wake, kodi nyimbo ya Dan Lu imene title yake akuti "Ali Ndi", kodi ndi yabwino kapena ndiyoyipa? Kodi Amalawi akuyeneka ikondwerere? Kodi nanga ndikoyenera kuti nyimboyi iziseweredwa m'mawayilesi, m'makanema, kapena kuti kodi nanga ndizoona, ndizolondola kuti a censorship board nyimboyi ayibane? Zina langa ndine Sam Mavita. Pamene tikukamba za Dan Lu, tikufotokoza za Daniel Lufani, munthu amene anaziwika bwino kwambiri ku Malawi ndi nyimbo zachikondi, mmene ankayimba nyimbo ngati "Tivekane Mphete" ndi nyimbo zotero. Komanso amatha kuimba nyimbo zotonthoza ngati nyimbo ija "Is Part of Life". Amathanso kuimba za ndale ngati "Lozani Zanu" ndi nyimbo zina zonsezo. So tikhoza kulankhula za moyo wa Dan Lu kuti ndi munthu amene ndi genofita, amalowa malo ena aliwonse, amafika pena paliponse pamene mukuganiza kuti nyimbo ifikire, nyimbo ya Dan Lu imakagogoda pamenepo. Koma funso nkumati, kodi nyimbo imene Dan Lu akuyankhula kuti ali ndi, kodi nyimboyi imeneyi, nyimboyi ndiyolondola? Amalawi tavina nyimbo zochuluka, nyimbo za ku Nigeria, nyimbo za ku South Africa, za ku Zimbabwe, nyimbo za ku Tanzania, nyimbo za ku America, zimene zili ndi mawu olaula, zili ndi mawu olimba mkamwa, zili ndi mawu osakhala bwino, zili ndi mawu osakondweredwa pa chikhalidwe chathu Chachichewa, Chachifirika, koma nyimbozi timazivina. Koma nyimbo iyi ya Dan Lu imene akuti "Ali Ndi", Amalawi ambiri sanayilandire pa zifukwa izi. Tonse timadziwa kuti nyimbo imati ikatuluka, nyimbo imati ikatuluka, ikatchuka, anthu ochuluka amayimba, makamaka ana. Anthu ochuluka amayilankhula, makamaka azimayi. Anthu ambiri amayiseva ma ringtone, makamaka achinyamata. So nyimbo iyi yokuti "Ndili Ndi" imeneyi ili ndi kuthekera kwakukulu kuti ana aziyimba. Pamene ana akuyimba, ayamba kulingalira mawu ena aliwonse amene ali mu nyimboyi, ayamba kuzindikira pa china chilichonse chimene chimachitika. So nyimboyi ikuyimbidwa mu Chichewa, koma just imagine inakhala kuti ikuyimbidwa mu Chizungu. Ndikukhulupirira kuti anthu ochuluka kwambiri, kuphatikizapo amene akuyima pachulu nkumanyoza nyimboyi, bwezi akuyikonda, bwenzi ili ringtone, bwezi akuti Dan Lu akuyimirira Malawi. Nthawi zambiri kumakhala, I don't want to say kuti Amalawi ndi anthu osazindikira. No, ndife anthu ozindikira, ndife anthu abwinobwino, koma nthawi zambiri timafuna kusunga chikhalidwe, pamene mu zinthu chilungamo chake chenicheni, nthawi zambiri kusunga khalidwe kumativuta chifukwa kuti tavinapo nyimbo zimene ndizopanda chikhalidwe, tavinapo nyimbo zimene ndizopanda umunthu. Koma chifukwa chokuti Dan Lu wayimba nyimbo yake muchichewa, Amalawi ambiri abwera pa mbalambanda kuti Dan Lu wanyoza chikhalidwe. Amalawi ambiri amene amanyoza chikhalidwe abwera pa mbalambanda ndikuzayankhula kuti Dan Lu wanyoza chikhalidwe. Anthu ochuluka amene amakonda kuonera nyimbo pakanema za azimayi atavala mapanti azingwe, musiku la lero ayima pa chulu ndikunyoza Dan Lu chifukwa kuti watchula mawu olimba. Sindikubakira Dan Lu, komanso sindikunyoza Dan Lu, koma ndikungoyankhula chilungamo kuti nyimbo ya Dan Lu inakakhala kuti inayimbidwa mu Chizungu, bwezi ili hit ku Malawi, bwezi tikunyadira kuti ndi hit after hit. Koma chifukwa kuti yayimbidwa mu Chichewa, ili ndi mawu ambiri olimba, ili ndi mawu ochuluka. Ngati nyimboyi ingatuluke yonse full kuti anthu azimverabe, ndikukhulupirira kuti malo ena ake, pena pake mchurch, mwana wina wake pena pake pa msonkhano wina wake Azayima ndikukuwa ndikuyimba part imene ili ya nyimboyi. Tangoganizirani mwana ayime kusogolo ndipo ayimbe part iyi. Ndili ndi nyere, ndili ndi nyere. Wow, it will be just like wow. Ngati ndinu alendo, please subscribe. Zina langa ndine Sam Mavita and ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Tikumbukirenso paja Dan Lu adayimbapo ndi oyimba wina ku South Africa, nyimbo imene opening sentence yake amati, "Unanyanya kukoma, uziyankha foni, I need some more." Zina langa ndine Sam Mavita. I have some more. Mwakhala mwachita subscribe, I will give you some more. Please guys, remember to subscribe. Bye. And this is more than just entertainment. Pali mavideo ena pamwambapa, please aonereni. Please remember to subscribe. Bye.